Learn French with a simple and fun short story. Il était une fois, dans une boulangerie de Paris, un petit croissant. Il s'appelait Coco. Coco était très content avec ses amis le pain, la baguette et le pain au chocolat. Chaque matin, Coco aimait sentir l'odeur délicieuse du pain frais et regarder les clients heureux. Un jour, Coco tombe du plateau. Où suis-je demande Coco. Il est perdu. Coco regarde autour de lui. Il voit des tables, des chaises et des clients. Je dois retourner à la boulangerie, pense-t-il. Coco commence à marcher. Il voit une petite fille. Bonjour petite fille, dit Coco. Je suis perdue. Où est la boulangerie Bonjour Coco, dit la petite fille. La boulangerie est là-bas, près du parc. Merci beaucoup, dit Coco. Coco continue sa marche. Il voit un chien. Bonjour chien, dit Coco. Je suis perdue. Où est la boulangerie Bonjour Coco, dit le chien. La boulangerie est à droite, après la fontaine. Merci beaucoup, dit Coco. Coco marche et marche. Il voit un chat. Bonjour chat, dit Coco. Je suis perdue. Où est la boulangerie Bonjour Coco, dit le chat. La boulangerie est en face du grand magasin. Merci beaucoup, dit Coco. Coco continue sa marche. Il voit un oiseau. Bonjour oiseau, dit Coco. Je suis perdue. Où est la boulangerie Bonjour Coco, dit l'oiseau. La boulangerie est près de la rivière. Merci beaucoup, dit Coco. Coco marche et marche. Il voit la boulangerie. Enfin, je suis chez moi, dit Coco. Coco est très content. Il retrouve ses amis et la boulangerie. Bonjour mes amis, dit Coco. Je suis de retour. Ses amis sont très heureux de voir Coco. Bienvenue, Coco, disent le pain, la baguette et le pain au chocolat. Nous avons eu peur pour toi. Coco sourit. Je suis content d'être de retour, dit-il. J'ai vu beaucoup de choses et j'ai rencontré de nouveaux amis. et coco est resté dans la boulangerie heureux et en sécurité avec ses amis chaque jour il racontait ses aventures à ses amis il riait et était content de l'avoir parmi eux et ainsi Coco a appris que parfois, il faut se perdre pour découvrir de nouvelles choses et apprécier encore plus ce que l'on a.